te cuento 3 características que tiene que tener tu placa de relajación. En primer lugar, tiene que ser de un material siempre rígido, nunca blandito como es el caso de este protector. En segundo lugar, se hace individualizada, es decir, se hace a medida de la boca de cada paciente. Y por último, esta superficie tiene que ser plana, no como en el caso de esta cubeta, en donde se marcan la forma de los dientes y no permite el libre desplazamiento de la mandíbula.